mishale yote na kila vifungo vyote. Yeyote yule anayepigana na wewe, Mungu apigane naye. Yeyote anayekutafuta kwa uchawi wake imwangukie mwenyewe. Yeyote aliyesukuma magonjwa kwako, kila mishale yote na kila vita vyote, miinuko yote ya giza ing'olewe, upone na uwe mzima. Mauti ya kuachilie, magonjwa sugu ya kuachilie, maumivu yote ya kila aina ya kuachilie, maumivu yote kwa mwili, kwa kifua, maumivu yote kwa tumbo, Yesu aondoe. Maumivu yote katika ndoa yako, visanga vyote vya kila aina, wengine kuachwa hata na watoto, wengine kuachwa hata na familia zote, wengine hata ndugu zake wamemukana. Inua tu sauti yako mbele za Bwana. Mimi natoa moyo wako, mulilie Yesu. Ibada ikaweze kubadilisha historia ya maisha yako. Ibada ikaweze kuinua kiwango chako cha imani. Ibada hii hakika ukapone na ukakombolewe. Ibada hii upokee baraka za Yesu Kristo. Ibada hii na nyota yako ikaweze kung'aa. Inua tu sauti yako mbele za Bwana, muite Yesu.